точно такие же, как и Сергей. Иван Павлов, Иван Иванов, Биди Хатрулахтер, она Биди Хатрул Бутагурахте и Татурухта. Алтони Киге, Вони Киге, Галла. Барана Валерий Савинов, Сергей Кузьмин. Ушницкий. И Кира Савинан Кайенедиста Алексей Ушницкий. Тата. И Алексей Ушницкий Бетюхом Кайенедиста. Мэрлалар Иван Павла Памма и Иван Иванов Ленский. Кеманоктан Иван Павлов, Кеманоктан Ламбада Ленский, Иван Иванов, Пикек Лига и Лахтар. Биди хотру Лахтар, ки хотру бутра горячу валар. Ананчу буянга, сюрдях тынга нах, кем чемпион боларым бара сюрдях устык болла. Киляди Анахтарга, Юспаранам, Валерий Савинов, Сергей Кузьмин. Сергей Брилюский, Анатолий Романов. Темлю. Верахан Янга, Анатолий Байшев, Евгений Сипсе. Я сюда, тогда Анахтарга, Бенни Гюдерлер. Некорочилер, бәйән күрдігі мен бірей сауынынар білекеден ұлбадақтыр алыдардың, ұлбыттар еккіз білет ұлын. Оның ол жа видеокамера жағыртен алқамырын ұған көбейін. Бәйін кетті Гоголек 7-7 күшкен бәйін күрақтай күйлақтыр болын бірей сылан тұралар. Дәрі Иван Павлов ама Иван Иванов. Иван Иванов ламбазы көрпатып құдалар атты. Бәді дойды түр Ленскейге. Олару мастерлік дерешер. Білі тұрыр Ленскейттен кәлір барар ұстығын бе ағыз сәрегіт. Иван Иванов, Иван Иванов, оп!
Ушты бурда. Уштуктан ушты балайды валла. Оп, кайда. Андра олын көрекай, санны көрекай. Пермеков. Спорный дема. Спорный. И где это Эннелар? Спорный. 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 Где Пермяков? Беленный Алтоник и Гильяна, это Василий Селепсов. Пома, Петр Нестерой, Пьего. Икет. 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 Билет от Улана, Мибу Мастер Тейтен Чуптяна, Ювит Тарья Джоджера, Иванова Ищевита, Иванова Бедрава Короля Джера. Иванова Джера, опа! Опа! Иван Иванов, Ламбада! Пинулка Иван Иванов, Тодга! Небеа, возвращение Ламбада в Улбуда. Ламбада музыка, тендешти выдох подратта. Иди, творог сопаш, толвана. Михаил Байшев. Дерелор, добрый счет, бит нога Иван Иванов Тодга. Абсолютно чемпион. Там парень, это себе судейской бригады. Сапи финансовая компарация президента. Ильтимен депутат Федосимен, что Мусов Крахтеи Салан, это пятница, Галин, абсолютный чемпион. Амок, светной телевизор из Урамбатта. Лена Газ, генеральный директор, Бегибит Дайдулапу, Тимуров Тоскотом, выпускника, Константин Семенович Пьодоров, Паме, Бир, Олусна Дулах, Анау Лохан, Бери и Урда. Корёка, корёка. Генерал Балайни Уштуградгана. И чёрт би бир гавалла. Эпиде гунда бир коттор бутара курахты итен турур. Сеттис месте валар. Алтыс месте валар. Анжи Баянга, Усалдан Тараман Степанов, Вячеслав Сотников, Алексей Ушнинский, Хоттур Тавайда, Петр Кишкин, Бир Хоттур Ланна. Тебеке самый битейк тартыган иттен бир жолоху танал биристек барыга. Бега төңүлүптен энегетик көгүлеп, балыктаактын семен кышкен анал биристек барбыттыра.
Дерки я хочу дать на долах. Билеты в подах-то билеты ладок-то. Дешет би бирге. Бойлега Иван Иванов дядь тадуттан улла. Шот би бирге. Иначе урутаны не где перехватама туда дыр болыр да дере бұйырга. Окко, дя-дя-дя-дя-дя, окко, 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 окко. Опа, икки бир асанынан кейн элисті Иван Павлов, амма. Иван Иванов кирақты ете турады. Так, смей, суди. Московил их. Алтоники гряды я на торга. Василий Селипсов, Памма, Петрини Строев, Яго. Влас Захаров, Мяхалас, Василий Протодиак на Чурапче, Сенераллар. Болотер, Иштига и Лаэллер, Подтрудовой Эллер. Василий Селипсов, Бега, Сюрдача, Татойна, Петрини Строев, Бироннук. Василий Прибылых, Гаврий Степанов Томпо, Вячеслав Вакумов Татта, Сергей Лукович Рапчи, он бакивал по трудовой элер. Он и киге алла. Василий Слепцов таны улан төлгеге уланы билләре болатыр. Регистрировал бы так, когда манна секретаря к регистрации латанин. Бак, рачулер. Манна аналбиристери Олохтаниеллер. Бе, говорил Павлович Сапандин. Бе, это аналбирист их будет. Опа, Петр Нестроев. Бенога Петр Нестроев, то дига. Дмитрий Петрович Попов. Бегунами Олорга. Бичулулерга аналбирист их. Не перестер, бедер бенеллер. Биби Дедулапа Константин Семенович Петров. Абсолютный чемпион Эрки Хазюрдян Аллах. Анал Брис Аллах. И дело министерства Детенеме Анал Бристер. Ваннатон Брис Аллах Тавтакален. Михаил Байшев. Икки Доласанынан кейн элисті Петр Нестроев. Яго. Колосы адамдар, Влас Захаров, Мяхалас, Василий Протодиаков, Чурапчи. Мәмелдер, Сергей Лукин, Чурапчи, Вячеслав Абакумов, Татта. Бәлемнерлік, Калманыка, Влас Захаров, Кеманыка, Василий Протодиаков. Бойлы оларға амбастыке күректі етулар. Отыт дед, оғанын күттен олайдер. Эдинне спонсорынан болла Биби Дедулапыт, Мяуас Урлугар, Хамсамолтан Саулан, Партыры, Кумар, Севет, Испокон, Мистер Левит, Бриген, Небуская Курака, Правительство, Петтавлет, Юрий Лидер, Александр Алексеевич Пахомов, Оларга, Юстанал, Берис Алахтата.
Анын билген турар билген үп качы күрім чигарынды бары түмсен Кыра-кыралан түп тапыны бидді Кыракты үтілар Эгеме бұнны қоғай бұраңы бұтырен үлі ұрыс қойтын Әме бәғет спонсор бұғытнан көмен ұрығыт Оны үйді дүйет ұнтын бид жолла құт билген турарынды бірі сұлан барыға Бұлар зақарып, бен алты келеді янақтырға бұлығын күттіпік түгіл кәтігер партығар хамай мүрттіғы үйіз месті болан тұрыр. Республика кубығын, бастығы кубығын үйіз президері, Мүшістап Сонига Петр Кишкен кәдеттен үйіз месті болан тұрыр. Оның мастер болар қолға қыл мүші қалан тұрыр. Ортан Василий Бұрдыякының бұлығы тартығары да, оныма бұйыл бұтырнерге сүрді Василий Протодиаконов, Алкаха Пулахна, Беача Рапчатара Петра, Гаври Протодиаконов, Барю Левин, Атанвин, Атан Бардиганавин. Чурапчатара Тевера Тулган Теста. Васта, давай, Васта! Блаз Захаров, Бутурнир Габиен Алтаха Киляда и Аннахтарка, Катар, Оно яхан дейін сүрдәқ ұстық бөпіріс бар, яхан сатан бар баққа алтоны кекітті айдар. Бәға сөбілігі болла, әленегер ұлыстар біресті витерлері сөбілігі мұран, әленегер командың көбігін майы бөлігер ұлынжай 12-13-14 жылы тегер ұйтарға жән бағары болла. Оныншы біріме ұлған түгілге майы бөлігер ұйтылдыра болғанынна. Бұлар Зақарап, бейін алта келел әптірі. Юхун үліле атақтақылы Рычак Ухун. Осынан мастер дегітігер физика механикасы көрін ола үші дүйірі тиқынады. Маннайдер олаттыр ең бар күт. Физиканы механикасы көрінірін. Қайдақынан ұтыр олар кейгін бәға тұғынар күна Рычактыр бұпұрыстыр неген. Үші физиктер көсі білетен бұрын күт. Приемдар еген, саңа приемдар еген олықтың ұқтырын сөп. Білей көрбі күрді Бұлан Зақаров әме механики бізді қолынан туғанын Василий Протодиаконов айты түйірі бұрамызды. Анынша мастер дегітін бір интерияне әдейіндік. Аттан қай бар әдейінің ұстығы көріп білден тұрым механика қолына Әленегер командың көбігін бәр сөйлең бұран сұлай местеті оларда дейхенден әйіл үкіті үнші ғылға амма ғыдар болыр, онтан ұс алданға кеті үнші бес ғылға, үкіті үнші әкке ғылға томпыл ұғығыр, онтан төттірілген жұрапчы таатта мая амма ұс алдан ұнық бұсты баққа бара тұрдыңден. Білден тұрыл әте ұйтарғыда сергек болу, ғанаты үп қачыда түгір ары қылды ден. Яшуат бей берге, әпідің үрді үкке бейді қатырулақтар, бей қатыр бұтыр көрәтші болыр. Мұнынды тоғығар финал. Үкке бейір ақсанынан кейінді істі Василий Протодиакона, чүрапчы. Бұлар Зақарам құрықты еті туырады. Әңіліллары чүріпчі Сергей Лугин татта Вишислав Акумап. Бәлін әлі Вали Варламап татта Дмитрий Никифоров Яку. Каманықтан Сергей Лугин үскі елақ чүріпчі. Вишислав Акумап татта ме үскі елақ. Паттыруда ойы. Вишислав Акумап тренер Алексей Ушнискай. Бұлырын шырабөрін бірі егер 6-12 келеді анақтырға ұдыптан тақы кейгітті ұдыптан 6-е келер келбіті. Үтті әжеттік. Оннатын антық күн бұйылы қырдайы бірі егеріме күтті ұдыптан.
Бояна Романа Романов чемпионат турар. Экис местный Ариан Сюрианов. Из местной республики чемпиона спортмастера Николаевина Кураптанта. Те Карагурты Пивишки Алтоники и Вахтар Белигин. Роман Романов Чарапчета Артыгурахты и Дегадер. Николаевина Курабиронок. Ариан Сюрианов Алтон Аскеля Ариан Артырга Букурахты и Егурахты и Дегадер. Крадая Бирия Тонтовский и Каттубута. Он на билетеру Солиген и спешит Галлалик Полан. Опа! Вячеслав Абаком. Турнир Айе Волаптар Чихана Вильденстан Айе Кюскила Вильденер. Анаски турнир Ахсаневич и Печгалатир. Джабузская коробка. Республика абсолютно чемпионата в этом лахтах. Слава Бакума, тата. Эрлалар Василий Варламов, тата. Дмитрий Никипров, его. Беленелдер Игнат Хадетонов, Япу. Гаврил Степанов, Томпо. Каманыктан Василий Варламов, тата. Кигайлах, Бихатрулах. Дмитрий Никипров, его. И Кигайлах, Бихатрулах. Дмитрий Никипров, Балави, Маннакюстя, Дякем Ригер. Алтони Киге, Бейс Место Волонтурор. Он идет в Аллахан Худдят, на Ханнах, Курахтеите. Он на Романа Романа, Пиенкур, доктор Алтай, экипа доктора. Он на чемпионате на Андреевина Кура. Андреевина Кура, Блин Каттуват. Боевый сезон, Каттуват, Пенденетте. И кис место не... Якийсь местный Василий Прибылых. Василий Прибылых. Опа! Дмитрий Никифоров! Бедный ога Дмитрий Никифоров, тот гад. Якийсь местный Василий Прибылых был рыбата. Он надя Рабин Каянский Луттан. Дачи его Василий Пубякин Денвал Калян. Его! Василий Варламов, Курахтейте Турада. Эрлалар Игнат Харитонов, Япу. Гаврил Степанов, Томпо. Бремнерл Григорий Говоров, Чурапчи. Василий Прибылых, Япу. Игнат Харитонов, Сахаванова. Ягускеда, Петричевича, Вастыл Гурсун Студена. Бета Намта Тритевл. Блин. Турнир Гакатадивда. Гаври Степанов, Нюрбал, Конютон. И кис придюре. Но Роман Романов кафинал Гакатара не кис вместе волонтера. Благодарю Масмахаля Веригер, Алтон Аскеля, Диан Нахтарга. Весь вместе волонтера. Шараболин Веригер, Алтон Икечи, Пинемран. Алтон Аскеля, Диан Нахтарга, абсолютно Игагирин. Алтон Астахтырға ем финалға Сергей Кузьминға тәңтірдегі қаттырын екес месті олан тұрар. Мөлінде Толын Кұлықта ол. Альпер Меринға Олесепана бейбе өлікті әйжалдыр. Сауын әлегеттен кескілден аттақ. Томпол ұғын бейт. Жа-ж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 а
Беднюка, говори, Степанов, Тодга. Говори, Степанов, беда без культуры чудола. Бремнили Григорий Ковара, Василий Прибылы. Паянга Иван Игнатьев, Гаврил Степанов Кованна, Василий Прибылы, Хоттураниди, это Бурахтейта Туранхалла. Федя, Мейдемир. Я говорю, очилер, он штативтах, эльчимтельная студия, кененый нетбах, Джон Курёхтера, республика телевидения, он не буквально медиаган. Опа! Икин Олассанынан кейденисте Гаврил Степанов, Тампа. Смея судьи, Томоскайка судейская бригада. Игнат Харидонов, Прохлейтен Турата. Мэйналлалар Григорий Коврап, Чурапчи, Василий Прибылых, Япо. Бремнелеллер Алтунас, Киледи, Анахтар. Александр Михайлов, Памма, Егор Слепсов, Усолтан. Калмануктан Григорий Коврап, Чурапчи, Икки Гайла, Бихотрулах. Чурапчита, Петю, Чирища, Студена. Василий Прибылых, Япо, спортмастер, кандидат, Искайла. Василий Прибылы самой Лоханджамор и Тавет, куда дела ровно бисвала Мратюгар. Балерин Бачак, уж тогда, как им реиграл Тоникиге, Андреевна Коробка, не тарики с места волонтера. Бывало тарики, а скула верена Дженнер, Олар Толургар, Берин улустрен от автора Григорий Горов, Чиропчевый Толовый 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 Республиканская турнирка. Түкенен күндү спорту сеңелечилер. Ақсыныгы 5-6 күнігер қотын төңілігі үгескі қолыбыт 600 күстәді әкім білейгер республиканский турнир болан аста. Бұйылғы турнирге Амматтан, Томпаттан, Тататтан, Чорапчеттан, Узалдантан, Камаластан, Сақа Бұзарстан университететтан, Динамо Ушествоттан, Тиха Айсултан Академиеттан, Катастан, Намтан, Монолог Тахтар Мяла Сулухутан, Вопсая, Сюй Сотутюет, участник Ленка Тенула. Улигер, он без спортмастера, он без спортмастера кандидат. Бенал таки ляды я нахтрга, он сет таки улигит тени икки спортмастера, икки спортмастера кандидат. Алтоники ге сюй бал таки, улигер икки спортмастера кандидат. Алтон Аласка, Уан Аласки, бир спортмастер, би спортмастер кандидат. Хеттон тюк ляды я нахтрга, Уан Аласки, Ю спортмастер, икки спортмастер кандидат. Агоники ге тоски, икки спортмастер кандидат. Тоонки ляды я нахтрга хеттеки, би спортмастер, тюс спортмастер кандидат. Тоонки лятын уяды я нахтрга биески, тюс спортмастер, би спортмастер кандидат. Оларга быйыл амбастан күстәді хаким бригер абсолютный чемпионы бахарар күрәғы тылынна. Бу күрәқті бу кин улустатан вопсая отут түет әдір уакаленнер элинкалин түйістілер. Биеналты келеді яның авторға Помоска Мирлалла Вячеслав Сотников, Алексей Ушницкий. Вячеслав Сотников бұйыл бәсегер төңілігі тұлыбыт республика кубагын бастықы кайлаға. Алексей Ушницкий тән ұтарығы жер бұл татты ола Қыратай Бірейін үйіз президері. Қыратай Бірейін деген бұл аспыт 2 неделі анара түгір өтік көлгі тұлдан тұрар. Оны Вячеслав Сотников чемпионатын лантурар, онна Алексей Ушинская кайбыта, ол гынан баран Алексей Ушинская бұғырыға сүлдә өншөйді бәлемінің әкірін киноласағынан кайын көбісті. Роман Степанов она Петр Кишкин, еге қауытыры Роман Степанов Усалдан, Петр Кишкин, әме Усалдан ұшчыта, Йокускада Петр Чилише студияна, Петр Кишкин, аспы сезон түбігіне республика бей самай күштағын рейтінің мастерді ашыта республика кубығын екіс президері. Роман Степанов
Буньор Байтолу Толонкоин Юралтея Кирентурар и Кинулахсаннан Петр Кишкин Каинхурна. Алтони Кикиляди Аннахтарга Хамед Бахайгданна Манна Василий Прибалых и Хаутеролар Бу Бадрани Кустеди Акимриен Киспридюре Кинеутеролар Сахагудастану Университет Тенедеро Петр Нестуре и Ки Бирахсаннан Василий Прибалых Каинхурна. Счет Бибиркалла. Гаврил Степанов, он на Вячеслава Вакумов. Гаврил Степанов ехал троллер, болонконит он и киспридюре, не убавит он болонконит и киспридюре. Республика Алтони Кигиляди, она в тебе кустамаста дачи, он так и не утасачит Вячеслава Вакумов. Тата Ола, тата Черка Ола, турнир Гасюрдян, блин, не как бит. Кинея Булырын, Аммавит Ола, Василий Шароборин, Берегигер. Когда Эдерол Олахтар Бантовитен Турет Адданалла. Икки Бирахсанана Вячеслава Вакумап Биркюшта спормастера кандидата Кайда. Алтон Аскиледе Анахтарга Афанасий Владимиров Димитр Харитонов. Димитр Харитонов Темулюла Ехаутеролор Афанасий Владимиров Алтон Аскиледе Анахтарга Республика Бира Аттага Республика Кубогар Юхисместа Волонтураж. Он на Сергей Кузьмин Иван Пайсеев Канеттен Каратая Берегер, Иван Пайсеевков, Александр Кузнецов, Хатурантурам, Батабуян, Александр Кузнецов, Афанасий Владимир, Димитрий Харитонов, Кенекаян, чемпионат Анала, Димитрий Харитонов, Бастригден, Турет, Анала. Опсей, Иккибир Ахсанан, Опутах, Мастер, Афанасий Владимир, Каян, Буян, Кисместа, Вола, Димитрий Харитонов. А он и Кикиляди, Анахтар, Николай Дьяконов, Аким Бубякин, Николай Дьяконов, Республика Куба, Каилага, Республика Бир Атабу Мастердачита, Дагунаундюхтан абсолютный чемпион, Бырига и Кинулахсанан, Кимбу Бякин и Каянкевисте. Это он тёк киляди анахтарга Александр Цивсеп, Сергей Белилевский, Александр Цивсеп, Патасола, Республика Кубагар, Сергей Белилевский, Мана Валерий Савина, Каянет Юхис Места Волонтурар, Манна, Сергей Белилевский, Бадагарига Каян и Кинулахсанан, Каян Горудна. Михаил Нестуров, Николай Амосов, Михаил Нестуров, Кюстеде Хакимбриен, Иккис Турниригар, Тон Килелех, Далыяхан, Санкит Битигар, Кене, Бастыга, Чемпион Болонтураж, Николай Амосов, Битиран, Бугу Салдантан, Келехалдарга, Бастыгана Курахтер, Бухрига Сюрдан, Белемнеммит, Белемнеле, Блиген, Олорго, Павел Павлов, Ханлас, Альберт Сутакап, Амма, Иккин Олахстанан, Николай Амосов, Каян Буяхана, Тон Киладеяна, Тюхис Места Волла. Олорга Амбастана Тилана, Буманна, Эпидемурда, Отутюет Олгарен, Кюстеде Хакимбрин, Олорга Абсолютен Чемпионом Барстулар, Еха Утролора Ханас, Немигутен Пал Павла, Уанна Аммаула Альберт Сутака. Манна, Бу Пал Павла, Ханас, Немигутен Участник Тембара Котта, Иккин Уласанан, Павел Павлов, Альберт Сутаков, Гайда. Алексей Егоров, он на Степан Макдоев. Алексей Егоров, Чурапчевола. Утролор Степан Макдоев. Агон Толскили Яннавол. Агон Бисуллах. Бо Хама Игорахана Яннах. И Кин Уласана, Алексей Егоров, Чурапчевола. Республиканская спортивная школа Итильдача, такая инорудна. Алтони Кигиляди Анахтага, финальный тардыга, Вячеслав Авакумов, Василий Прибылых. Лебика и Битра чемпион болар, Икки Айдер Олатар, Василий Прибылых, Апитин Уду Булырым Батчага, Бу Куряққа Андреевина Курабтен, Алтони Кигиляди Анахтага, Республика Атар Хоторын Ирилляқты кис места олан турар. Бу Хирига Мия Кюстеде Хакимбрейгер, чемпион болар Габир Кардуина Олдо, Вячеслав Авакумов, Юетир Аммаста, Манулахан Республиканская турнирга, Кигер Кирига, Кисяджер. Икки Нолахсанна, Василий Прибылых, Югускада Петрушилища, Студияна Каинурна, онна Алтони Кигиляди Анахтарга чемпион болла. Вячеслав Абакумов тарта икки сместа болла. Оларга чемпиону басыда қалар Павел Павлов, Ханлас Немеге, Алексей Егоров, Чурапчы. Алексей Егоров, Бета Чурапчы Чепарова, Белен Чурапчыда Республиканская спортивная школа, Лаврентий Кышкина, директор, бастыгы тренера Николай Петрович Аканешиков.
Бир нога Алексей Гора, Болатар, Икке, Утасачилам, Баратон Котаниелдер, Бахса Стардыхилара, Икке Хеттелига Илахтар, Лаврентий Кышкин, Волгар. Икки Нолахсанынан Алексей Гора вчера пчекайна урна, ванна, Алексей Горовка, беги, Мяласус, Улус, Арас, Эпителю Тирюля, Видедулах, вот Александр Алексеевич Пахомов, Анал Беристерин, Тутулар, Икки Сместе, Павел Павлов и Степан Макдоепалла. Тоон келеді ұяның ақтырға, финалінің әтірдігі Василий Артемьев, Михаил Нестураев. Артемьев көйді даған екіс месті олар. Білейін чемпионы барысалар. Александр Захаров, Николай Мосаев. Екі бір ақсанынан Василий Артемьев көйін бұяғыңа екіс местін олы. Михаил Нестураев тәрдес месті олы. Александр Захаров, Николай Мосаев. Манна еще от Бибирга, Николай Мохаб, Александр Захаров там бастык тардыга туры тарданалла. Онын әдбәхені соғытта, Александр Захаров бұл республика бір білдер мастарда ачы. 16 алла спортивна ойнула призердері. Йокускада Гузарстан университеті бітірен бұрын білген олыры әдір олықтар әчер. 2-1 ақсаны Александр Захаров көйен бұй ағынға чемпионатын алла. Сәттон төкелі деген ақтырға Сергей Кузьмин, Сергей Белелевский. Республика Кубаған алтын ас келі деген ақтырға қайына Сергей Кузьмин. Сәттон төкелі деген ақтырға қайына Сергей Белелевский. Бұл атыр бұл Сергей Кузьмин қаратай бір егер Сәттон төкі кетінна. Онына Максим Михайловқа көттір бұтығына матыттыры бұртын қақтақты көйен чемпионатының бұта. Максим Михайлов үкес бұтта. Сергей Бірлевский қаратайы біреге күтті бұтаға. Оның өттің бағаспыт сезонға Сергей Кузьмин 6-10 асқа, Сергей Бірлевский нәр сәтті 10 төкі күтінділер. Сергей Бірлевский 10 сәтті құлын тұтыры иттен кені бұл республика күштәк мастарда ачына ақсаны кириғаттен бидді ұлыған түрге ұлығаны қатырылық. Бұлырын күштәк де әкім бірігер әрі білім ұлған 14 күштәк мастарда ачы әттон түркі күтті бұдыттығар. Онына қатырын үші екет бұта, онына бидді ұлыған түрге қатыр бұтым бұт бәтім. Республика чемпионаты Валерий Савинов күтті тәң тәрдіғе қатырын екес месті болан тұрар. Екке нұлақсанынан Сергей Бірлевский қайын ұрынна. Александр Сипсеп, Катас, Валерий Савинов. Югускайда Гузарстан университет, Валерий Савинов, Тауан Асылла, республика чемпионы. Тауан Сеттеллаға Нюрбалы Тулы Олонқа Ньютон үйес президері. Оны Сергей Белевский, Иван Пайсеев көнеттен үйес месті олан тұрар. Онтан бітіретті Валерий Савинов де итігі тұлдар олған түйілгелерге әме Сергей Белевский кетті елін кәлін түсіер. Бұлырын күсті әді әкім бірге сенті Хеттон түйек келеді әнақты Андрей Винокуропнан бастан тұрар. Кені ұлыңқа нөтер нүрба күтті батаға. Александр Сивсеп бұйыл республика көуір. Сергей Белевске Валерий Савинов кәніттен үйес месті болан тұрар. Бұл кені ұру-тұру қаттан мастарды жүріпчі чөпірі олы білен қатасқа олырар. Ұлыған республиканскай турнирдерге ұру-тұ Білім нелелер ағуан 2 келеді яна тұры. Кейін бұл бәкін Алексей Николаев. Бір көй бұттыра үйіз месті болықта. Шот бір бірге болла. Шот бір бірге болла. Ебу ұлыған түйілгені әдбақи екелін көрді. Александр Сипсеп. Бұл Валерий Савинов кетарды де сүбді опытақ. Екіне осына көмескені стилі мастарды ачы. Валерий Савинов тұранры. Сәтімін әқті тарды мастарды ғачы, Сергей Белевский, Валерий Савинов, тарды стилдері Майгыннағар, Александр Сипсеп, Егор Владимиров көрдік, тұтан әрі көмескені стилдері мастарды ғачы. Валерий Савинов бәті үйе әбілі үтчеті, 2-1 ақсанынан көйіні сұрынна Александр Сипсеп, қатас. Оған 2 келеді ең ақтырға, кейін бұл бәкін Алексей Николаев. Бір көй бұттыры Бұяғыңа үйіз месті болуқтақ, білеген ағуан 2 келеді анақтың финаліне тәрдігі Андрей Винокуроп, Николай Дьяконов тақтықтыра. Бұл 6-10 келеді анақтырға Иван Пайсей, Петр Стеркаловский,
ровно букемнерге чурапче татта орионнара утарды кисивитре товарстве госюдер биен салы толбуту улахан юбилейнин мероприятия кыттан чурапче татта аттахтара бу бөлгө келен кытты батылар бу каратай бири Александр Кузнецов Петр Стеркаловский Афанасий Владимировы Ванна Альбер Матанановы Иван Паисеев Карахотан икис место волонтураш бу хрига кимеде тулуп пака чемпиону атын реляхты кылла иккин улаксана ким бу якин бу яхынга Алексей Николаев каян икис место волла Андрей Винокуров Николай Дяконов кылмонука яхутара Андрей Винокуров Николай Дяконов бу бесе игар Республика Куба, Андрей Винокуров, Каян, Республика Куба, Науники Гилядиана, Бастыга Каяна, Окани Тенджакуска, Курати Харкирен, Дегановани, это абсолютный чемпион Волгута, Монтан Андрей Винокуров, Республика Истевуллях чемпионе, Алтон Ассет, Тонтет, Ауники Гилядиана, Авторга, Таон Бесала, Республика Хеттонтет, Гилядиана, абсолютный чемпионе, Юстер Дехакимрин, Хастедулля, Хеттонтет, Гилядиана, абсолютный чемпионе Волгута, Бирнуга, Николай Дяконов, Тотега. Николай Дяконов был рын күште дәхәким бирин абсолютный чемпиона болбута. Бисылан Ратюдар. Андрей Винокуров Горно-Алтайская тиен Россия национальный коронавирус фестивале чемпионатырлан турар. Иккин олақсаны әрәлләқті кейіні ғұрына университет студияна Николай Дяконов. Онна бұя. Аңа чемпионатырлыла иккис местен Андрей Винокуров болла. Бен алты кейін авторға Петр Кишкин Алексей Ушнинский. Икке Вячеслав Сотников кайдылар дебе кайбытыра чемпион болуқтах. Бұнына Петр Кишкин баспы сезон Алексей Ушинский бидде доқаттыру легеті бір нуға Петр Кишкин тудығар. Петр Кишкин юғызкада Петр Чилища студена Республика Кубар Вячеслав Сотников кайдылар некес месті олан тұрар. Некене каратая берегігер кытты батаға. Мұнта Алексей Ушинский бөме бір опыта мастарды ачы. Постоянно бутогон, юстогон, тесолтан, улахан республиканский турнир, дырга постоянно кыттар. Республика буяхан и бир күстан мастарда ачыта. Это туспас вала иста счет бир-бирге вала. Счет бир-бирге. Икки бир Оксанын Алексей Ушинский, Петр Кишкин каян, амбастан, бу улахан төлге чемпионын атын алла. Иккис место Петр Кишкин. Хэттон тюк келеді янақтарға Сергей Кузьмин, Валерий Савинов. Білімнерлей ғырқыны яғын Анатолий Байышып, Евгений Сипсер. Сергей Кузьмин, бұ аңандыс мастарды ғачыры бұхытынан білі бәт. Кені атауан үтінен әме күске жәрі ғырар. Ол көрдіғы. Білген Кобаққа аспы сезон түбігінен республика бастығы нөмірін әңдер. Бұй де күске көрақы кел біте. Анам мен Татта олар олыңқауын үтігір Кобаққа әме күттір бағылақ, Нүрбаме Кобаққа күттіғтан ұлыған ардақ түйен мастарды үйті культура да бәрігер болан. Атауын үтті стадионға бол бұта. Білден тұрар хетінне үспейден Кобақта батаға. Бұл олыңқауын үтігір күттірімден бұланын әдер. Валерий Савинов, Сергей Кузьминен бөнене Нұлғанды кеселіктер, Валерий Савинов, Сауыз Астыны университетінің студияна үйе білі чыта. Сергей Кузьмин, өткені тауын үсіллақа, сәттон төк келеді яннақтығы тарды ғырады. Онтан кәлін бұл, кәлін үкке ғылға, алтауын ағасы келеді яннақтырға көхін ұлыңқауын үтін нүлбаға чемпионы. Онына бараларын үккені ұлақсаны қотан тұрар. Онына бұл ғырыңы республика чемпионы. Сергей Кузьмин, Каратая Берегер, Баларын Кайтылан, Максим Михайлов, Карахоттура, Айбута. Бокемге Сюбелеги болла, Еленегар Улустар, Бересевителер Сюбелеген. Икки Кайын Орына Валерий Савинап. Онна Буяханга чемпионатын алла. Нұрыла Анатолий Байышып, Евгений Сипсап. Белемнерелі Лаврентий Кишкин, Николай Капырин. Евгений Чипцов.
Оларго, бастыкы, күстәді хәкім бірейін абсолютно чемпионын атылла Алеша Егоров чырапчы. Екес месте қаңыластан Павлов. Оны үйіз месте Раммаула Альберт Сутакап болла. Онытын бастан 34 кейттен. Ағуан 9, ағуан 1 келелі олаттыр балары та. Оғынаман бұ олаттыр бар 6, 12, 13 келелі олаттыр. Оны әдер олаттыр үшкірдәк бұ мастерді тәттетін нәқті жарықтырналарын. Рады кей қарап бір алдырғына күрәкшілер даны. Оны бұ мастерді үтіне интерегі тренердер даны неден сығына бол бейділер. Я Анатолий Байшев, Евгений Сипсев, бікке Верхан Яңа. Пенальны та бікке бітіра. Верхан Яңа күстеді әкім бірін чемпионы болар. Билден тұрар бұлырын Евгений Сипсев, Анатолий Байшев күтті. Күстеді әкім бірі керен кесен тұрарлар. Он Евгений Сипсев көй бітті. Абсолютненге керен Евгений Сипсев көй бітті. Онтон 90 негі. Василий Шараборин бірі ер Анатолий Байшев амма көй бітті. Республика чемпионаты ер Анатолий Байшев көй бітті. Онан де білеген Республика абсолютен чемпионаты рақсыне сүйбетші абсолютный чемпион боларгар билген Джон Серге бары долгой күтебет Евгений Сипсев 1-0 Евгений Сипсев тоғатыгар Еленегер олыстар Бресте бителері мұнияқтанлар бұйыл үйіз Еленегер командай кубагын қанна ғытар туғынан онына әйелге онтан әйелге күрақтейді қанна болалын туғынан сүбілейі болла онына бұ амма томпо татта сүрапчы ұз алдан Мәңалас Бересте бітелері мұнияқтанлар. Еленегер команды кубагын бұйыл Мәңалас ұлығын кенегер маяға ғытарға бағарды бөт. Анатолий Байшев, Евгений Сипсев бір мағылан тосты тарда әстілер. Оның әйелге 2-2 жылға Еленегер команды кубагы аммаға, 2-2 жылға ұз алдыңға бұрығынға, 2-2 жылға томпыға, онтан чүрапчы, Татта мәңалас, амма ұз алдан топынды кәрге әджен, сылай олары тәжен, үті қайын жен. Бұй Еленегер команды кубаға оғыларға әтті яңы, ұлған жаңы әтті яңы, ветеранырға үсі яңы болуқтақ. Оның оған сәтті кейіліғақ ұлыс команды тәкілін маяға, олың ой 13-14 жылы тігір Еленегер команды кубаған қайының бағасықтыра. Үді сүрден тірені көріқті, 2-0 санынан Евгений Сипсев, Анатолий Байшевы көйен бұй аңы чемпионатын ұлла, 2-с местіні Анатолий Байшевы ұлла. 3-с местіні бұй жады қалылар Лаврентий Кышкин, Николай Капырин. Лаврентий Кышкини беге 9-10 ұллақа, оққы бақытыр ғытты әлін кәлін төсі әрігер, бары жа оққы бақытыр көйеду, Лаврентий Кышкин көйеду ден, кәтен көрірігіт, 9-10 ұлақ абсолютнеге кібір ақсанын құттырын 2-с месті олан тұрар. Білейін кене Чүріпшіта Республиканскі спортивны школаға тренерін өлі едер. Николай Капырин бұ Республика кубагын тоғын келеді әне ақтырға Владимир Шарин кәнеттен 2-с месті олан тұрар. Өз Владимир Қарбин болан тұрар. 2-0 саны Николай Капырин көйін бұй аңға 3 месті болла, Лаврентий Кышкин 4 месті болла. 5-6 келеді аң ақтырға 3 местіні бұй жағы тақалылар Бечеслав Сотников, Роман Степанов. Ебі көй бұттыра 3 месті болуқтақ Роман Степанов бұт өлгені сүрден кергетті. Петимурдың бәті ұсы алданы шықты. Нүрбаға олың қоғын өтвертейін 6-ая керін тұрар. Вячеслав Сотников бұйыл 5 егер түмілігі Республика кубы бар самый дүр етен амастырды ғачылы түмсіпі түргелігер ұлыс тарылақты күттен бастықы Республика кубыған қайыны болан тұрар. Бұйыл Қыратайы бір егер әмея чемпион болан тұрар. Оның Николай Захаровқа құттыр бұты оғынан бар барыларын құтан чемпион аты болан тұрар. Бұйырыға Алексей Ушинский көңі Петер Кишкенге құттырын бұй үш местен кейсер. Роман Степанов қандағына маңды құлаған түрге оны түйтеге керелігі де. 1-0 Вячеслав Сотников тұғатығар. Усалдан бұл бұлырын әлдері ғыл аяқты кейгілін, бұлырын қолыры үйсері кейгілін күтті бұта. Әлдері ғыл үккері кейгілін, бұйыл болан ғонтан таққа тандаттан, соттуттан бейден әтті кілін күтті бұттыра. Білден тұра бұл усалдан көрдігі спортивіне ұлыс, маңды ұлаған төгілгелерге үтчеттіра хуға. Білден тұра бұл мастарды үтті республика қайдырығар, қайдақтаны сайды өттіуір барбат. Оның бұл ұсалдан үтчеттіра кілін, Еленегер команды кубығар ұсалдан үтчеттіра 2 түгіл
Кыртыбатылар, где был кыртыяқтары дейін ренавит. Студенттер улыстарын чейін көмешкі ұқтарын сөп. Онына туырағын еген ден со улыстарын отырта кейсі. Онына тұн телевизорына көрі ашыларға. Беге бұғыламы толынеге әме бұлырын ұрдық. Туақ республика телевизорына көдірі бұлан ақпыт. Кылғастық репортаж бірәдігінен. Василий Шараборин бірие тоқсынеге амалы тұлықтақ. Оны ме ұғылан бұран әме маңды кылғастық күрақтығы қайда бар бұтын. Көдірі бағалы ақпыт, шот бі білгі валла. Әдебі Роман Степанов сүдді әмесін әлі және ғыты қаты ғыдер, ұғыты ғыдер ол. Екені кейді дағыны залы есергеқ сет өр. Оны әлін әгір командай Куба, Куба бәті мая болыра, маяға ұлқан түхілге ғытылы батағыр атта, тоған төс ұлдаққа ұғы ғытылдан тұрар. Екі бір ақсанынан 500 сотикап қайын ұрынна, оны бұяғыны өз месті болыла, Роман Степанов 400 месті болыла. Абсолютный чемпионат ғытылынна, маннаттан білден тұрар, әрдеттен дәрі елі біте, Анатолий Байша, Евгений Сипсеп, абсолютный кейдақтырына атын олаттар білден тұрып бұл білеген ұлан көрер болаққа Анатолий Байша, Евгений Сипсеп, бұл республика екі атақтыра. Манна Александр Захаров, Ким Бубякин, Сергей Бұғытнан екке ұтырты керістілер. Анатолий Байша, Евгений Сипсеп, екі спараға керелдер. Ким Бубякин, бұйыл көміс Масперихиға Николай Джаканова көйен абсолютный чемпионаты ұлан тұрар. Екке нулақсанын бұсырыға Ким Бубякин Александр Захаров көйен. Анатолий Байша, Евгений Сипсеп, бі көйіл ақтырығыр кенергі финалға кенергі күйтен тұрар. Анатолий Байша, Евгений Сипсеп. Абсолютный бойылғы күстәді әкен білген абсолютный чемпионын спонсордырынан мәңалы сұлығыттан ел түмен депутата Роботан Дереш Бұрнашоп. Сапи финансовый компания президента Ведот Семенович Тумусов. Онна Лена Газ генеральный директора Константин Семенович Федоров. Кенлер ұлықтау біристерігер бұ Анатолий Байшып Евгений Сипсеп кеселдер. Бір нолға Евгений Сипсеп. Евгений Сипсеп көйдіңі кем бұ бәкенгі тақықтақ. Білен тұры бұ екі олаттыр күстері қақтыра. Білген пақа республика екін олақсанын кейінізді Евгений Сипсеп. Кем бұ бәкенгі екін олақсанын кейді. Онына күстерді әкім бірейін абсолютный чемпионын атын ұлла.